ta lɛ́ɛ. Nǔ e xójláwéma lɛ́ɛ wlán é, ta yětɔn ɖóɖó é ɖíe. Xóta lɛ́ɛ, è ɖǒtó zǎnzǎn lɛ́ɛ bǐ. Xóta lɛ́ɛ, nǔ e xójláwéma lɛ́ɛ wlán é ɖo xóɖɔnúwɛkɛtɛn Diaspora FM jí. Mi nú ma ɖǒtó. Discours sur l'état de la nation hier à l'Assemblée nationale, les adieux de Talon et son mot à son successeur. Nous sommes désormais une grande nation qui se construit jour après jour. Nyɛ wɛ wlán, mi vɛ́ dó atóɖómǐtɔ́. Le Béninois Libéré, Aboubacar Takoutong é tɔn égbé, é wɛ wlán bó ɖo tíntínmɛ ɖɔ jí togán Benɛ́ to ɔ́ tɔn é yi ɖɛ̌mɛnu lɛ́ɛ sín nukɔn ɖo sɔ e wá yi nɛ́ é, bɔ xógbe é ɖo abɔ tɔn é wɛ é dó, bó ka lɛ́ sɔ́ xógbe ɖé ɖ'ayǐ nú é nyí mɛ e ná nyí mɛ bó ná jɛ gǔdo tɔn é, bó ka gbɔn fínɛ́ bó ɖo tíntínmɛ ɖɔ Benɛ́ to mǐtɔn nyí to ɖaxó lo, bɔ to énɛ́ ɔ́, ée Benɛ́ to mǐtɔn nyí é, é fɔ́n bó ɖo to ɔ́ gbá wɛ ayǐhɔ́ngbe ayǐhɔ́ngbe. Le Béninois Libéré, Aboubacar Takoutong ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú lo ná gbǎjɛ mɛ nǔgbó dódó. Le Grand Jury, Eliasa Kpamɔli tɔn ɖɔ jí nǔgbó ɔ́, togán Benɛ́ to ɔ́ tɔn yi ɖɛ̌mɛnu lɛ́ɛ sín agbasá, amɔ̌ é tínmɛ ɖɔ nǔ e è yí wǎn ná é ná dó jó dó wɛ nyí ɔ́, nǔ wɛ nyí bó nɔ vɛ́ wǔ hwe tɔn nu, bɔ Le Grand Jury é tɔn égbé dó zǒgbé jí. Discours sur l'état de la nation, il est difficile de se quitter quand on s'aime, dixit Patrice Talon. Nyɛ wɛ wlán ǎ, Le Grand Jury, Eliasa Kpamɔli tɔn wɛ wlán, cóbɔ Le Télégramme, Étienne Houessou tɔn lɔ yí gbe n'i tlóló, bó ɖɔ dernier message à la nation du président Talon. Ce n'est pas sans émotion que je me tiens devant vous pour mon dernier message dans cette posture. Nyɛ wɛ ɖɔ ǎ, Le Télégramme, Étienne Houessou tɔn wɛ ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú, bɔ Soleil Levant, Amoussa Fataou tɔn lɔ dó zǒgbé jí ɖɔ togán ɔ́ yi ɖɛ̌mɛnu lɛ́ɛ sín agbasá dɔ̌n nǔgbó dódó, bɔ nǔ e wú wɛ é kpé tɛn tɛnmɛ lo wá nú Benɛ́ to mǐtɔn é, é ɖó hǎ, ée ka gbo kpɛn ali ná é, jlǒ e ɖó wɛ é ka ɖe nú Benɛ́ to mǐtɔn tɛn tɛnmɛ é, é lɛ́ dó zǒgbé jí lo tínmɛ ɖo ɖɛ̌mɛnu lɛ́ɛ sín nukɔn ɖo sɔ e wá yi nɛ́ é, bɔ Soleil Levant, Amoussa Fataou tɔn ɔ́ ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú lo ná gbǎjɛ mɛ. L'Autre Vision é tɔn égbé wɛ a? É lɔ kɛ nu d'é wú. Palmarès é tɔn égbé, Le Routier é tɔn égbé lɔ dó zǒgbé jí lo tínmɛ nǔgbó dódó. La Nouvelle Gazette wɛ a? Quotidien Le Meilleur é tɔn égbé lɔ kɛ nu d'é wú, cóbɔ L'Événement Précis é tɔn égbé lɔ dó zǒgbé jí bó ɖɔ jí togán Benɛ́ to ɔ́ tɔn yi ɖɛ̌mɛnu lɛ́ɛ sín agbasá gǔdo tɔn énɛ́ ɔ́, bɔ lě e é wa azɔ̌ gbɔn tɛn tɛnmɛ nú Benɛ́ to mǐtɔn élɔ́ é, é dó zǒgbé jí lo tínmɛ ɖě bɔ dó ɖě wú, tóɖómǐtɔ́ lɛ́ɛ. Dernier message du président de la République sur l'état de la nation. Talon appelle les Béninois à la confiance et au passage de témoin. Nyɛ wɛ ɖɔ ǎ, L'Événement Précis tɔn égbé, é wɛ ɖɔ mì ná préciser information mɔ̌hunkɔtɔn nǔgbó dódó ɖɔ jí togán Benɛ́ to ɔ́ tɔn bó yi ɖɛ̌mɛnu lɛ́ɛ sín agbasá lo ɖɔ xó nǔgbó, bó ka lɛ́ ɖo tíntínmɛ ɖɔ Benɛ́ ví súnnu kpódó nyɔ̌nu kpán yě ní ɖe ji, bó tunwun ɖɔ mì ná sɔ́ gǎnzinkpo ɔ́ sɔ́ jó hwe tɔn nu, bɔ L'Événement Précis tɔn égbé ɖɔ mì ná kɛ nu d'é wú. Les 4 Vérités tɔn égbé wɛ a? É lɔ kɛ nu d'é wú, cóbɔ Le Pays émergent, La Boussole é tɔn égbé, Djakpata lɔ kɛ nu d'é wú, bó ɖɔ mì ná gbǎjɛ mɛ, lo ka ná tínmɛ nǔgbó dódó, tóɖómǐtɔ́, nǔ e sín mɔjɛmɛ mi ka ná ɖó din é, nǔ e jɛ ɖo azǎn 7gɔ́ sun mɛ mǐ ɖe din ɔ́ tɔn ko zɔ́n, bɔ ɖɛ̌mɛnu toxóɖɔgbɛ́ta LD tɔn, Soumaïla Soumabougou, è sɔ́ ɛ dó ganxó hwɛ̌ lóo. Énɛ́ ɔ́, La Boussole é tɔn égbé wɛ kɛ nu d'é wú. Tentative de putsch, le député LD Soumaïla Soumabougou en détention provisoire dans une procédure de flagrance. Nyɛ wɛ wlán ǎ, La Boussole é tɔn égbé é wɛ wlán, bó ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú, lo ná gbǎjɛ mɛ nǔgbó dódó, bɔ Les 4 Vérités égbé tɔn ɖɔ vérité wɛ nǔ ɔ́ nyí. Après son interpellation et sa présentation à la CRIET, le député LD Soumaïla Soumabougou déposé en prison. Les 4 Vérités é tɔn égbé é ɖɔ nǔ wɛ nyí, bɔ mì lɔ ná dó zǒgbé jí. L'Événement Précis é tɔn égbé wɛ a? Mɔ̌ jɛ́n é lɔ kɛ nu d'é wú lo gbǎjɛ mɛ é nɛ́. Le Télégramme, Étienne Houessou tɔn wɛ a? É lɔ kɛ nu d'é wú, bó ɖɔ mì ná tínmɛ nǔgbó dódó, tóɖómǐtɔ́. Pour des faits qualifiés de crime contre la sûreté de l'État, le député LD Soumabougou Soumaïla déposé en prison. Son procès budgétaire est fixée au 30 décembre prochain. Nyɛ wɛ wlán ǎ, Le Télégramme étɔn égbé é wɛ kɛ nu d'é wú, bó ɖɔ jí é ná hɛn nǔ gblé dó wǔ nɔ gǎnzinkpo e nyí Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn sín xwé tɔn ɖo azǎn 7gɔ́ ɔ́ sun e mɛ mǐ ɖe din ɔ́ tɔn é. Énɛ́ ko zɔ́n bɔ ɖɛ̌mɛnu LD tɔn súnnu Boké Soumaïla è sɔ́ é sɛ́ dó Ganxú lo ná kɛ nu dó xó tɔn wú ɖo azǎn 30gɔ́ ɔ́ sun e mɛ mǐ ɖe din ɔ́ tɔn lóo, bɔ Le Télégramme Étienne Houessou tɔn ɖɔ mì yɛ ná gbajɛ́ mɛ lo ka ná tínmɛ nǔgbó dɔ́dɔ́ tóɖómǐtɔn Soleil Levant Amoussa Fataou tɔn tínmɛ ɖɔ hwenu e mǐ ɖe din ɔ́, lě e xójlázɔ́wagɔ́nu Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn lɛ́ɛ ná nɔ tɛn tɛnmɛ é, nǔ wɛ nyí lo ɖó nyǐ, bɔ HAAC xwé ɔ́ wá dó zǒgbéjí lo tínmɛ, bɔ Soleil Levant étɔn égbé kɛ nu d'é wú. Médias au Bénin, la HAAC clarifie le cadre de diffusion des messages d'intérêt public. Nyɛ wɛ ɖɔ ǎ, Soleil Levant étɔn égbé é ɖɔ nǔ wɛ nyí, bɔ mì lɔ ná kɛ nu d'é wú, lo ka ná gbajɛ́ mɛ nǔgbó dɔ́dɔ́ tóɖómǐtɔn Palmarès étɔn égbé wɛ a? É lɔ kɛ nu d'é wú, bó ɖɔ information d'intérêt public, la HAAC rappelle les obligations légales des organes de presse. Nyɛ wɛ ɖɔ ǎ, Palmarès étɔn égbé é wɛ kɛ nu d'é wú. Le Routier étɔn égbé wɛ a? É lɔ dó zǒgbéjí lo tínmɛ nǔgbó dɔ́dɔ́ tóɖómǐtɔn Le Pays Émergent étɔn égbé é lɔ kɛ nu d'é wú, cóbɔ La Boussole étɔn égbé lɔ yí gbe ná, bó ɖɔ mɔ̌ nǔ nyí gbɔn é nɛ́. Djakpata éhɔnmɛ tɔn lɔ dó zǒgbéjí lo tínmɛ nǔgbó dɔ́dɔ́ tóɖómǐtɔn nǔ e sín mɔjɛmɛ mi ka ná ɖó din é. Le Grand Jury Elias Kpamɔli tɔn wá ɖo títínmɛ ɖɔ jí sɔ́mi sɔ́mi dokɔ tɔn lɛ́ɛ sín ali nu ɔ́, ɖo Agbǒmɛ Káláví sín kan mɛ ɔ́, yě mɛ e nyí tɔfínnu bó ɖo Glojigbe sín kan mɛ lɛ́ɛ é, yědɛɛ zé gbeta, bó ɖɔ mì ná nɔ gǔdo nú nyɔ̌nu Agojǐe Jeanne Asɔklé kpódó mɛɖaxó Patrice Dangbɛmɛ kpán, bɔ Le Grand Jury Elias Kpamɔli tɔn ɔ́ ɖɔ nǔ wɛ é nyí, bɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú, lo ná gbajɛ́ mɛ. Abomey Calavi, élections communales 2026, les Tofinou de Glo-Djigbé font bloc autour de l'amazone Jeanne Asɔklé et Patrice Dangbɛmɛ. Nyɛ wɛ ɖɔ ǎ, Le Grand Jury Elias Kpamɔli tɔn wɛ ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú, bɔ Palabre Quotidien Claude Adjikpa tɔn étɔn égbé é lɔ dó zǒgbéjí lo tínmɛ. Le Télégramme Étienne Houessou tɔn ka ɖɔ jí é nyí anyǔmlíxónúwa CAN Maroc 2025 sín ali nu ɔ́, é nyɔ́ xó gbɛ́ta Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn e nyí Guépards lɛ́ɛ, Congo sín to ɔ́, é sɔ́ ɖokpó dó ɖɔ mɛ nú yědɛɛ lɛ́ɛ ɖo sɔ e wá yi nɛ́ é lóo. Amɔ̌, é nyí kpɔ́n dán bó xo ɖokpó tíin bɔ yě kpɔ́n é, è wá mɔ ɖɔ jí VAR é kún wa azɔ̌ hwe tɔn nu, bónú é nyɔ́ xó gbɛ́ta Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn ná mɔ tɛn xo, bɔ Le Télégramme Étienne Houessou tɔn kɛ nu d'é wú. CAN Maroc 2025, les Guépards du Bénin s'inclinent 1-0 face aux Léopards du Congo. Le Bénin privé d'un penalty à cause d'une panne de la VAR. Nyɛ wɛ wlán ǎ, Le Télégramme étɔn égbé é wɛ wlán, bó ɖɔ mì yɛ ná dó zǒgbéjí lo ná tínmɛ nǔgbó dɔ́dɔ́. L'Autre Vision étɔn égbé wɛ a? É lɔ kɛ nu d'é wú, cóbɔ Palmarès étɔn égbé dó zǒgbéjí. CAN Maroc 2025, le Bénin trébuche face à la RDC Congo pour sa première sortie. Nyɛ wɛ wlán ǎ, Palmarès étɔn égbé é wɛ wlán, bó ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú, lo ná gbajɛ́ mɛ nǔgbó dɔ́dɔ́. Quotidien Le Meilleur étɔn égbé wɛ a? Le Pays Émergent étɔn égbé é lɔ kɛ nu d'é wú, bó ɖɔ mì ná dó zǒgbéjí lo ná tínmɛ. Djakpata éhɔnmɛ tɔn é lɔ kɛ nu d'é wú bó ɖɔ CAN Maroc 2025, quand la VAR s'éclipse, le Bénin s'indigne et Guinot Roh sonne l'alarme. Nyɛ wɛ ɖɔ ǎ, Djakpata éhɔnmɛ tɔn é wɛ kɛ nu d'é wú, bó ɖɔ mì ná gbajɛ́ mɛ nǔgbó dɔ́dɔ́ tóɖómǐtɔn nǔ e sín mɔjɛmɛ mi ka ná ɖó din é, é má nyí xwe hwenu wɛ mǐ ɖe a? Toví e mi, ayi mitɔn ɖó ná ɖo te, ɖó yě mɛ nǔdósintɔ́ ɖé lɛ́ɛ tíin, bó ɖo nǔ dó sin wɛ titewungbe ɖo xɛví e kpáwú kpódó Godomɛ sín toxo ɔ́ mɛ dɔ̌n kpán, bɔ yě kɔn nɔ yi xwedó tɔ ɖě ká ɖo así xá ɔ́ mɛ. Nyɛ wɛ wlán, mi vɛdó a? Soleil Levant Amoussa Fataou tɔn wɛ ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú. Période de fête de fin d'année, vigilance, de petits voyous sont déjà dans la nuit. Trois jeunes garçons sèment la terreur dans Xɛvié Kpawu, Godomɛ. Domicilié à Torikara, s'est repris de justice, quitte la maison autour de 20 heures. Nyɛ wɛ ɖɔ ǎ, Soleil Levant Amoussa Fataou tɔn ɖɔ nǔ wɛ nyí, bɔ mì yɛ ná sɔ́ dó agun, bɔ toví e mi ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mi ná nyí mɛ lo ná ɖó mɔjɛmɛ ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé dandan. Tóɖómǐtɔn Le Grand Jury Elias Kpamɔli tɔn ka ɖɔ jí nǔ kpikpɔ xixɔ gan yɛ nu tɔn ɔ́, mi ní tunwun etɔn ɖɔ mɔ ɖiɖó wɛ, bɔ ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ sín ayi ɔ́, é ɖó ná ɖo te ɖo akpá mɔ̌hunkɔtɔn xwé, bɔ Le Grand Jury étɔn égbé kɛ nu d'é wú. Fête de fin d'année, des liquidations aux allures de piège pour les consommateurs. Nyɛ wɛ ɖɔ ǎ, Le Grand Jury é tɔ́n égbé, é wɛ dó zǒgbéjé lo tínmɛ nǔgbó dódó tóɖómǐtɔn Nǔvɔ́nú Ayizɔ́nu, bɔ é ɖɔ kɔn wɛ é kɔn. Emmanuel Akpodjelo, é wɛ nɔ mɔ jí, gbɛví Gildas Sɔ̌hɔnfɔ, é ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ bónú ní yi axɔ́súzángbe. Xóta lɛ́ɛ. Nǔ e xójláwéma lɛ́ɛ wlán é, ta yětɔn ɖóɖó é ɖíe. Xóta lɛ́ɛ, è ɖǒtó zǎnzǎn lɛ́ɛ bǐ. Xóta lɛ́ɛ, nǔ e xójláwéma lɛ́ɛ wlán é, ɖo xó ɖɔ nú wɛ kɛ́tɛn Diaspora FM jí. Mi nú ma ɖǒtó.